kan duduak ranjau tagak baparintang tadi tu, tu manjua pusako je. Lamo kini tu. Lamo sinan payah lah. Ah, cubolah cubo, takah dari Sutan Mudo lah. Iya. Duduak marawik ranjau, tagak maninjau jara. Ah, kama ujuik e kiro-kiro. Ujuik e. Kalau wak duduak-duduak sakai koko, ah, tu bisa dicari karajo. Daripado marokok-rokok dan minum kopi sajo kan baitu nah. Mancari pangana. Eh, pangana. Apo ide nan ka dibuek? Ah, ide nan ka dibuek. Ah, tu udah bae tagak-tagak lai. Tagak sambil maninjau jara, apo kiro-kiro motif e? Itu. Ndak mau manjua pusako. Apo kiro-kiro ragi e? Bisa juo dibongkin. Iya, bisa juo. Dibawa bisa juo dibongkin, itu ado ide. Ado ide. Apo ide jo rato pusako ka dijua ko tu, bah? Iya. Alai ko lah ndak ka ado lo nan alang marintang, eh. Atau indak ka takana jo kamanakan lai. Ah, tu ah. Nah, jadi awak, itu nan kito, jadi awak kan ado kamanakan. Kamanakan ado. Ah, jadi mabirik-birik dalam samak nah. Iyo. Jatuah ka samak. Dari samak jatuah ka padi. Masuak ka padi. Iyo. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kami, kan itu lah pusako. Ah, nah. Tu. Jadi, nan tujuan tadi, nan duduak marawik ranjau tu adalah perencanaan. Lah perencanaan apo yo, ndak kah? Perencanaan tu duduak, eh. Perencanaan. Apo ide nan ka di apo, ka dilaksanaan. Musyawarah. Ah, kok musyawarah ka dibuek dulu. Musyawarah awak dulu. Dicari kato paiyo. Iyo. Lah bulek aia di pambuluah, lah bulek kato mupakat. Ah, kito erak. Kito erak lah. Langkah duo tigo. Iyo. Kok kama ka dibawo, eh? Kama ka dibawo, ka langgang. Kok ka tangah sawah, ka rato pusako, kan bisa kama dibawo tu. Bisa bawo kama-kama lai. Assalamualaikum. Ah, Heri. Padi ya, Bun, ya? Padi ya? Padi. Nyo AD/RT yang kini alun ado lai. Jadi, balambek-lambek ka mangkok bunyi ndak salasai tadi, sumbek aia koko, bagunggang ka. Bagunggang. Nyo karajo ko nyo, yo bia lambek. Bia lambat asal salamat. Ah, itu. Capek ko lai tapek. Ah, aduh. Wah. Kunda kini nan urang, secara urang kini kan Ya. pintas.